Ase amarieta aya nkorokwa Vincent Nyagwonda, nkorwa eward ya Basoti Sengera, Mochoge Church. Twachire aa rero na abasae korosia epaara eye, eye twete ekero twenkwenda amatanga anya gosira amausa, tokanyora esaregete mono. Rero na abasae ekero twengokwana na epatron yaito oyio ore Dennis Kamau, iga atosabete ase omoyo bw'ogwancha toche totiche epaara eye, kogera ekia esababu nere egocha goetia omobere gochia omaosa. Intwe na abasae na abanyakenyoro twabwateranire, twachire toche korora naki epaara ekorosiwa, erinde abwo barache kwenda ase enka ya omogaka maosa, banyore enchera engiya ase bagoetera. Naende totagete koirana ase oboraai bore ase eward yaito, omoyemesi oito oraire, boka otokorere egasi kogera chipa egasi twakoete yagosinyire. Mbuya mono. Marieta ngoroku Samuel Kenyando, korwa eward ya Sengera. Bono nachete amatanga ase oyominto iga iga atosireretie. Egento kiogokumia para teiyo ase chigari chigocha goeta. Twerure buna abasae na tobwaterane torosie epara eyio, omobere oche oete. Bono abarai otokumeti ng'a ng'ai mwagenda. Abaminto aba mwanchire aiga ase rituko ria bono mambia, ase amarieta akorokwa Joshua Ombura na Onyakuarande. Igo nde chairman ya community Sengera division, na amatanga aya omoyominto omonso akwete nde coordinator ya amatanga. Ekero baminto bacha baboo Mister Kamau acha amatanga iga agotara akanyora ng'a enchera teiyo gocha amatanga, iga atoboria ng'a inki togokora tomo tonyore omobere oikigwe ka, komotebia egento oratokonye, igo otogirie amura. Baria bao b'ebichana baiche batokonye korema epaara. Buna inche ecoordinator y'amatanga, nkabatebia nerure rituko oratoma ebichana biao, nintoke nintoke epaara koborokia ng'aki bakorema epaara eyio egere toikie omobere. Ase rituko ria rero nachire aiga, ebichana biachire aa, ase obuya biachire abanto barenge abange, abande basoka sokire abatigaire aa nabwo aba, twatemire gotichia ase abwate emechando. Onye morigetie morigetie ase abwate emechando mono twatichire, naende aande atigarete ake, bono nabo toroche ng'a ntochi tokonyeke ekero omobere ocha goi ocha gocha nochi oikeka. Bono amang'ana ya siasa, nteti goesoa ime mono, intwe twakora esiasa amatuko amange, igo ndoche ng'a twataka gotiga siasa eye totige ase omorembe, lakini yambire kororekana ng'a naende abanasiasa aba bachakire gotobeta ase ogototaigwa. Buna bono ngokwana iga, monto okorokwa mochumbe taigotegerera, namanyete. Omonto ogokwa moemusi oito taigototegerera, natomanyete. Bono ekero tokomotebia ng'a tong'urere epaara, okong'ura goika epaara ekero gita noara noare gocha atose nkwenyara tore, noare gocha atobeke amo atotebie naki, tiga tochange amaguta tong'ure epaara egoika bwa omo oyo oito magusa, ng'a taigoika taigoika ang'e. Egento atagete gotebiwa ng'a totomere chibesa. Chibesa mbuya ngokonya chire, lakini chibesa nchire chinde besa nchigokonya mono ekiagera, chibesa achio omonto akoria ochieba, lakini akoreta ekerecha keng'ure epaara ng'a kiang'urire epaara giaikire mpaka omochie bwa amagoso oikigwe bwoye, nabo abanto bare kogoka ng'a ndoche ntobwate omo MC ogotochaya. Bono inche nagocha kobeka appeal iga, ee nkorware chibesa sana ase abanto mbuya akorwa nonye inche orang'ere chibesa, Lakini besa chiria nchirochio chiakonya abanto ekiagera, chibesa chiria omonto akoria ochieba, chibesa omonto akoegwa oyomo naende ochiria oyomo. Lakini amang'ana buna aya togoteba nonye titong'ura epaara, iga are amang'ana ya abanto abange, na akaba aganto agasinini, gakoro gakoreta impact ng'a ndoche omosimiwa nacharetie abanto. Inche tirochi gose omosimiwa natocharetie, ekero tokweremera epaara na amakombe abamura aba bachire bakorema epaara iga, ng'a intwe tokorema epaara na na ebichana, tirochi gose natocharetie. Naende timanyeti gose imbagiti eye naki erache erorekane gochia ase abanto abagusii, ng'a gusii naende ase nakare akare koremwa na abako na amakombe, ng'a bai baesimi bae bae moesimiwa tari gokora ki? Tari konyara korema. Amatanga abeire iga ase engera bosoti, ebiragita bikorema mpaka nyomba ime mpaka o mpaka mpaka amaboba ime abanto baika baike emebere yabo. Inaki intwe intwe abanyene, intwe abanto abakorokwa abanto tosirei omonto okorokwa omosimiwa mausa, yaani eye ne engiya ero yakwete. Ting'ana amang'ana amange. Abamura aba, mbuya mono, mwakere kamao mbuya mono, na inche nkonyorare kamao oyio mwakere mbuya mono, motebe mbuya mono ase ogotosiira. Epaara eye buna yaremirwe iga, tari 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 maoso boka ocha ocha goeta, ase aya nasumbuete abanto, na abanto abange barache banyetumie ase ogoeta. Bono iga ase eng'encho y'ayio, tari siasa tore, bamura ase twatigaire tokore toetie obobe gocha aiga, Nyasaye tiga abaseseni, naye mwakire kamao ng'a mbuya mono ase amang'ana ayakorire amaya, mbuya mono ase ogototegerera.